24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Bo a tende caba di e ganga di diesdos sinkuenta sopa combo na Subway? Ganga. Di bintishete di augustus te ku dos di sèptèmber Subway tin ganga. Kies un di e seis diferente six inch subs, un di bo cookie favorito plus un binti ounce fountain drink. Tur esaki pa diesdos sinkuenta so. Opshon di steak and cheese, chickpea quinoa, tuna, barbecue rib, seafood and lobster òf un oven roasted chicken. Probechá di Subway su ganga di diesdos sinkuenta so pa combo. Pasa bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djaranson awe 27 di augustus 2025 y bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awor bo por follow nos ariba Facebook, ariba Instagram, tambe nos tin nos YouTube page di Canal 90 FM, WhatsApp 568 9000, cable Canal 432 y tambe ariba e webpage di Canal 90 FM. Y haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB, ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas, seguro di auto, entre otro, New India Assurance ta cla pa cubri bo den tur esaki. Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi. Pakete pa tur cartera, variacion di machine, pa asina bo move pa e miho version di bo mes. Y Subway tin awor aki un pan saludabel cu e balans perfecto di proteina y berdura na cualkier di nan shete sucursal. Y un djis aki nan special di ganga ta bay cuminsa atrobe, dus keda pendiente pa esaki. Y Garden Fresh tin tambe su breakfast, lunch y dinner. Y bo por haña esaki te na bo porta y cas tambe si bo upgrade bo siman cu Garden Fresh su meal plan cu Gigi to go na 586 90 32. Y pa e miho coffee fresco geroast aki mes na Aruba, Coffee Break ta keda na final di Caya Grandi, pasa busca di bo awe mes. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, ta keda Lucky Store. Y tambe ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion. Y por ultimo, haci bo afspraak na na Optica Moderna, controla e bista y busca bo bril nobo na Optica Moderna, kendenan tin e servicio vap vap. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. E gobierno di Kòrsou a trese dilanti un update den un konferensia di prensa tokante e situashon ku ta desaroyando den nos region, intervenshon militar di parti di Merka. Huntamente tambe nos tin un update di e comeback pa Venezuela y tambe Francia tocante e mesun tema aki. Y den noticianan local, Primer Minister Mike Eman reduciendo costo pa pone inversion den marcha. Y e scolnan Beatrix School y Juliana School lo wordo renoba. Y tambe awe lo trata ley di salario minimo den Parlamento. Y tambe nos ta bay papia tocante adultonan mayor, esnan cu presidente di Fundacion Alzheimer ta bisa cu nan ta haña hopi keho riba nan maltrato. Y tambe cachonnan brabo por wordo poni drumi sin e doñonan no ta responsabel. Y tambe nos ta bay papia di e upcoming exposicion Lens di mi wowonan. Keda pendiente pasobra nos tin esakinan y tambe mas informacion internacional y tambe nos eh, noticia educativo y positivo. Laga nos comenzá di biasen aki cu nos promé noticia yanan for di Kòrsou. Primeramente, ayera gobierno di Kòrsou a trece dilanti den un conferencia di prensa pa duna un update riba e situacion cu a desaroya den e region indicando cu no ta un intervencion militar di parti di Merca, sino un mision pa combati traficacion di droga y terorismo den e parti aki di nos Caribe. Prome Minister Gilmar Pisas a bisa cu e situacion ta un conflicto entre Merca y Venezuela, pero a comparti e siguiente informacionnan pa loke ta trata e flotanan Mericano cu ta consisti di e USS Gravely cu tripulacion di 302, Como tambe USS Jason Dunham cu 380 militar a bordo y USS Sampson cu un tripulacion a bordo di 383. Ademas e mandatario a informa cu USS Jason Dunham lo drenta waf di Corsou mañan, 28 di augustus, pero no tin indicacion ki dia e otro barconan lo yega. Prome Minister Pisas a ekspresá ku e Reino lo keda neutral den e situashon aki i ku Kòrsou lo brinda akseso pa e barkonan merikanonan por mara i kumpra kombustibel, asina e flotanan por sigui ku e mishon den e awanan internashonal. Internashonalmente tambe nos a haña un reportahe. Laga nos skuch'el. Atención, Curazao confirmó que este jueves 28 de agosto llegará a la isla el primer buque estadounidense de la flota desplegada en el Caribe como parte de los esfuerzos internacionales de Estados Unidos contra el terrorismo y el tráfico de drogas. El primer ministro Gilmar Pisas confirmó que se trata del USS Jason Dunham, buque destructor de la Armada de Estados Unidos. Según el gobierno de Curazao, aún no hay mayor información sobre la fecha en la que llegarán los otros buques estadounidenses enviados al Caribe. El premier pidió a su pueblo mantener la tranquilidad y evitar hacer viajes a Venezuela hasta nuevo aviso. Según la declaración del mandatario, el pasado 15 de agosto Curazao recibió información de que Washington iba a estacionar flotas marítimas en aguas cercanas a Venezuela, entre ellas. Pisas ratificó que las operaciones contra las drogas en el Caribe se están llevando a cabo desde hace más de una década con la participación de Estados Unidos, Francia y Países Bajos. El primer ministro de Curazao aseguró que el Servicio de Seguridad Nacional está en contacto continuo con sus socios internacionales y que hasta ahora no hay indicios de combate directo. Según dijo, la presencia militar es una medida preventiva. Para el USS Jason Dunham, buque destructor de la Armada de Estados Unidos, llegará a la isla. Y di otro banda tambe, pa loke ta Venezuela, nan a anuncia cu lo desplega barconan di guera y drones pa Lamá Caribe y otro awanan pa combati e traficacion di droga, segun minister di Defensa Vladimir Padrino Lopez. Esei a sosode djamars. Lopez a bisa cu e barconan lo patruya e Golf di Venezuela y tambe, den su palabranan, con el a menciona, su awanan territorial di e pais den Caribe. Laga nos scuch'é. O recorridos fluviales con la infantería de marina por todos los ríos, especialmente en el Catatumbo que desembocan en el Golfo de Venezuela, patrullas navales en el lago de Maracaibo, patrullas navales en el Golfo de Venezuela y buques de mayor porte más arriba al norte en nuestras aguas territoriales. Así que, bueno, tenemos todo un despliegue, además del despliegue que ya existe, porque ya hay presencia militar en la zona, presencia para la protección de las instalaciones petroleras y además toda la presencia que tenemos actualmente allí. Así que vamos a hacer un refuerzo, estamos seguros que vamos a dar muchos resultados de cara, repito, a la activación de esa zona binacional de desarrollo y paz con Colombia. Nosotros venceremos. Kedando den e noticia aki, mirando ke ta toca tanto internacional como local pa nos, tambe nos ta bay papia tocante di Francia. Paso Francia a reenforsa su seguridad na Guadalupe pa combati narcotrafico den Caribe tambe, uniendo forsa cu Merca. Minister Bruno Retailleau a anuncia brigadanan, radarnan, drone, laboratorio balistico y diestres investigador adicional pa e oficina anti-narcotico cu yama OFAST. E meta? Controla ruta maritimo, preveni violencia y garantisa seguridad di habitantenan. Laga nos scuche. Francia entra en acción y refuerza el Caribe junto a Estados Unidos en una ofensiva histórica contra las redes del narcotráfico. El gobierno francés anunció el despliegue de nuevas fuerzas en sus territorios ultramarinos de Guadalupe y Martínica, sumándose a la presión internacional que ya lidera Washington. El ministro del Interior Bruno Retailleau confirmó que Francia enviará tres investigadores de la Oficina Antidrogas, un laboratorio balístico, escuadrones móviles, brigadas náuticas, radares costeros y drones de largo alcance para vigilar más de 700 kilómetros de litoral. A esto se suma la advertencia del ministro de Territorios de Ultramar, Manuel Valls, quien aseguró que los narcotraficantes se enfrentarán a un Estado que no retrocede ante la violencia. Esta operación se alinea con un despliegue de buques estadounidenses en el Caribe, cuyo objetivo es frenar el narcotráfico y cárteles como el Cártel de los Soles, señalado por vínculos directos con el régimen de Nicolás Maduro. Además, países vecinos como Guyana y Trinidad y Tobago ya respaldaron la ofensiva, incluso ofreciendo su territorio en caso de un conflicto mayor. Kiko bosonan mes ta kere? Bos ta kere ku e aliansia aki entre Fransia i Merka lo trese stabilidat den Karibe òf esaki lo djis oumentá e tenshon ku Venezuela? I 90 Grado lo keda mira e notisia aki hopi di serka. Nos lo keda mira e updatenan. I kualkier informashon ku nos haya nos lo tresele siguramente den nos programa di 90 Grado. I promé ku mi kontinuá tambe nos kier a menshoná tambe ku Kòrsou a sufri di un blackout. For di awe mardugá, segun nos a komprendé for di tres or di mardugá, algun a bisa for di dos or i mei di mardugá kaba, Kòrsou a sufri un blackout ayanan. Nos a haña tambe un update tokante di esaki di parti di Elektra bisando ku ya kaba na e momentonan aki nan a kuminsá suministrá koriente bèk na algun bario, pero te ainda tin vários di e E besindarionan, e barionan ahianan na Kòrsou ku ta sufriendo di e blackout aki. Pero tambe nos lo keda mira e notisia aki di serka i lo duna boso kualkier informashon si tin un update. Laga nos kontinuá ku nos notisianan lokal. Prome Minister Mike Eman ta indiká ku den Parlamento a implementá kambio den presupuesto supletorio, inkluyendo oumento di reparatietoeslag for di luna di mart. Ademas, un fondo special a wordo crea pa absorbe prijs di gasolin y baha accijns, cu ta permiti e gobierno pone mas inversion den desaroyo. Den e reunionnan di ayera pero tambe di mart. Nos a tuma desishonnan grandi pa lokual ta trata poder di kompra. Manera bo sa, e oumento di reparatietoeslag di 250 pa nos penshonadonan ta sumamente importante. Nos ta preparando pa e siguiente fase pa yuda nos penshonadonan. Nos a pone tambe den e presupuesto ei un fondo importante pa por a absorbá prijs di gasolin, pa baha e accijns cu a yuda tambe cu cada bes cu e subi mes riba e mercado nos ta absorbá un parti importante di esey cu tin su efecto directo pa e ciudadano pero tambe e tin su efecto pa mengua inflacion pasobra nos sa cu e prijs di transporte specificamente causa dor di e aumentonan di prijs di gasolin hopi bia ta traduci su mes den inflacion den otro mercancianan cu ta wordo transporta hopi bes naturalmente utilizando gasolin of diesel. Esei tabata un parti hopi importante tambe di e presupuesto. Nos a hasi redukshonnan, Minister di Finansas a traha diligentemente pa hasi redukshonnan den kostonan pa asina nos por a hasi invershonnan aki den poder di kompra. Huntu ku Minister Mervin Wyatt Ras nos a hasi tambe invershonnan importante aña aki den oumento di bijstand pa esnan di menos rekurso. A subi e bijstand e standaard di 450 pa 600, a subi e schoolkindertoeslag di 250 pa 300 florin, a subi tambe e ayudo pa schoolgeld di 120 florin pa 250 florin y a subi tambe e suma cu nos ta duna na inicio di un aña escolar pa e muchanan por bay school cu tur nan paña, cu tur nan necesidadnan pa school. Ke men e enfoke hopi grandi riba poder di compra. I ariba invershon, mi ta laga esei djis aki pa Minister di Enseñansa tin algun proyekto hopi bunita pa lokual ta trata restaurashon di skolnan, dos skol monumental, Juliana Skol i Betty Skol, i tambe nos tin barionan ku ta bai wòrdu renobá i restorá. Nos ta sumamente orguyoso di e presupuesto aki, nos ta sumamente orguyoso di e ekipo ku ta traha, nos ta sinti tambe Un apoyo grandi den Parlamento pa cual nos ta gradicido y nos tin cu bisa cu nos Minister di Finanzas y Minister di Economia señor Geoffrey Wever a traha cu un diligencia special pa haci e dos momentonan aki posibel tanto na inicio di nos gobernacion como tambe pa locual ta trata e suppletoire begroting aki. Ke ben un teamwork grandi den e gabinete aki, un animo grandi pa haci un diferencia Pa e pais, ministernan ku kada un di nan ta kargando portfolionan importante, inspirando nos komunidat, dunando nos komunidat e lus i e guia di speransa pa nos por kana e kaminda di kambio ku nos komunidat a vota p'e tambe dia seis di desèmber 2024. E minister di Finanzas Geoffrey Wever a indica cu gobierno di Aruba a aloca mas di 30 miyon florin pa inversion concreto. Segun e minister, e proyectonan planifica lo tuma luga den futuro y ta considera importante pa desaroyo di Aruba. Di e presupuesto, caminda cu e parti mas importante di e cambio aki tabata cu nos a aloca mas o menos 30 miyon florin na inversion concreto den nos pais. Proyectonan importante, proyectonan necesario, proyectonan cu lo bay mehora e infrastructura y diferente area di di nos pais y aki un rato ministernan lo elabora riba esaki tambe. Pero mi ta kere ta importante pa pa subraya cu di un banda ora cu Gabinete Avp Futuro a drenta 28 di maart a haci un cambio importante pa por a mehora e poder di compra, manera Minister Presidente Eman a caba di splica, pero tambe nos a anuncia ku ta bai aloká 30 mion florin di invershon adishonal i ayera nos a haya aprobashon di Parlamento pa proyektonan spesífiko. I e proyektonan aki awor aki lo bai wòrdu ehekutá dor di kada minister, minister di Infrastruktura, minister di di Hustisia, minister di Públiko, minister di Turismo, minister di Enseñansa i minister presidente tin proyekto i bou mi ministerio tambe tin algun proyekto, entre otro e revitalisashon di E resto di Oranjestad nos ta bai continua cu e parti di Wilhelminastraat, Klipstraat, drecha full e area aki pa keda cu un arti holistico bunita drecha e siman cu ta bin e destaho publico lo bai publico y ya e fondonan ta haci available. Tambe den e Ministerio di Sector Primario tin fondonan aloca pa mehora nos piernan, pa support nos sector primario cuminsando na San Nicolas. Y asina tin diferente proyectonan importante cu a wordo aproba y mi kier gradici coleganan pa e support cu cu nos ministerio a haya pa por a prepara e cambio di presupuesto aki y tambe un palabra di gratitud na e fraccionnan di avp Futuro cu a sostene e presupuesto y a vota ayera na fabor pa awor e ministernan ta autorisa pa cuminsa ehecuta e proyectonan aki. Pues nos ta, mi ta sluit mes aan na palabra di Minister Presidente Eman cu nos ta contento, nos ta orguyoso cu den e prome cinco lunanan nos por a haci e cambionan importante aki. E den conferencia di prensa tambe Minister Gerlin Croes a hiba palabra y ta sumamente contento di duna di conoce na Aruba cu lo cuminsa cu un etapa nobo cu diferente inversionnan y un di nan siendo e edificionan di Juliana School y Beatriz School. Un etapa nobo pa Aruba a inicia. Esey ta locual cu mi ta kere ta refleha grandemente den e decisionnan cu e gabinete aki a tuma for di prome dia cu a inicia como gabinete, cu a forma e gabinete aki, pero mas cu tur cos ayera ora cu nos a haci e cambionan necesario y aprobacion necesario di e presupuesto supletorio cu ta refleha awe en realidad por fin e metanan cu nos tin como gabinete. Un total di 30 miyon cu ta wordo destina na inversion pa e pueblo aki. Locual cu ta di pueblo mester bay bek pa pueblo y esey ta locual cu nos na e momento aki ta pone como prioridad. Inversionnan aki no ta solamente, por ehempel, ora cu nos ta papia di inversionnan den nos barionan, den renovacion di Reina Beatrix School, di Juliana School, no ta solamente aspecto infrastructural, pero ta e nivel di bida cu nos ke crea pa un pais y locual cu e ciudadanonan merece. E por tarda un par di luna, e por tarda un aña, pero e resultado ta definitivo. Esei ta lokual ku anos komo gabinete a prometé e komunidat aki tambe. Hopi aña nos a skucha ku kos ta bon, tin surplus, pero e komunidat aki no tabata wak e refleho djesaki bèk. I por fin Aruba ta haya bida bèk, manera ku nos por bis'el krioyamente. Por fin nos ta bai wak desaroyonan grandi den tur área i esaki ta solamente inisio, pasobra pronto nos lo ta tratando presupuesto 2026 unda ku atrobe, Un bes mas, lo tin un kantidat di invershonnan nobo ku ta bai wòrdu añadí ariba e lista aki i mi ta spera ku Dios mediante nos ta bai keda kla ku pa 2026 kaba pueblo por wak i eksperensiá i biba tambe hunto ku e desaroyonan aki. Ta Minister Gerlin Croes. Den otro noticia, awe 27 di augustus ta trata e cambio di ley di salario minimo. Parlamentario Shailini Tromp Lee ta contento cu e ley aki ta wordo trata den sala di parlamento. So for di 2018 a cuminsa cu e proceso aki y awe poco poco ta mira luz di dia. Pueblo di Aruba, por fin 27 di augustus 2025 nos ta bay trata e cambio di ley pa loke ta trata salario minimo. Mi ta hopi contento cu por fin Nos ta bai atende esaki den sala di Parlamento. Como parlamentario desde 2018 m'a inicia e trayecto aki. 2018 m'a haci desk research, compara e ley di salario minimo entre Aruba, Corsou y Hulanda. Y e tempe a lanta cerca mi e necesidad pa crea un salario minimo husto, mas transparente y cu ta paga nos hendenan a base di e oranan cu nan ta traha. Tambe mi a soña e posibilidat pa introdusí un salario mínimo pa nos hóbennan. Despues ku mi a kaba ku e trayekto di desk research, investigá, kompará i saka un mihó modelo pa nos pais, mi a bai den kombersashon. 2019 mi a tene diferente kombersashonnan. Mi a sinta ku minister di labor, mi a sinta ku Sociaal Economisch Raad, mi a sinta ku representantenan di trahadó, por ehèmpel FTA. M'a sinta ku Landsbemiddelaar, un persona ku amplio konosementu riba e tereno aki, i m'a sinta ku e departamento di labor. No solamente ku e direktor i su huristanan, pero tambe despues ku e hefe di investigashon, kaminda mi mester a haya e datanan nesesario pa por pa mi por splika e nesesidat i mas ku tur kos mi ta un persona responsabel, mi lo ta ta kier sa ki e impakto di e lei òf e kambio di lei aki lo trese pa nos pais. Lastimamente, data no tabata tei disponibel i 2020 a 30 i nos haya nos den pandemia. Esei a kondusí ku pa 2020, 2021, meimei di tur e chaos riba e pais aki, imposibelmente komo parlamentario bo bai papia di un kambio den e lei di salario mínimo. I mi tin ku bisa, despues di esei mirando e falta di data i informashon, Minister di Labor a hasié tambe komo un tarea di dje pa traha riba e lei i e lei a keda presentá dia 12 di novèmber 2024. I ounke nan ke bisa otro, Nan tabatin e sekuestrá. Promé tabata Partido Raiz konhuntamente ku avp ku no kier a trat'é i desde di ocho di yanüari di e aña aki tabata Futuro ku avp ku no kier a yama i trata e lei aki. Nos frakshon a entregá no un karta, no dos, pero tres. Nos a entregá na yanüari, na febrüari, na mart, urgiendo pa e lei aki pasobra nos sa Kiko su impakto ta bai nifiká pa nos pais i ki adelanto e ta bai signifiká pa diferente famia akinan na Aruba? Anto mi kier splika pueblo, anto mi ta lag'e hopi kòrtiko, e adelanto pa un persona ku ta traha 45 ora pa siman ta bai ta di 271 Florin ku 73 sèn pa luna. Saka bo sòm pakiko e ta asina importante pa e lei aki keda konkretisá. I konhuntamente mañan mi ta bai presentá ku ku mi frakshon un amienda pa introdusí un salario mínimo pa hóbennan. Paso no opstante ku e lei aktual ta brinda e posibilidat pa gobièrnu por fiha esaki, te dia djawe nunka hasi uso di esaki. I mi ta kere nan tambe meresé e protekshon, nan tambe meresé di no keda eksplotá riba merkado laboral. Mi ta spera ku e lei haya sosten di sala kompleto. I di otro notisia, Departamento di Obra Públiko, esta DOW, ta instalá rònt di dies polis drumí pa aña riba kareteranan di Aruba. Aunke hopi hende no ta gusta nan, polis drumí ta nesesario pa forsa shofèrnan pa baha velosidat, spesialmente Serka di skol, barionan residensial i punto peligroso. DOW ta usa nan manera un método efikas pa oumentá seguridat vial i prevení aksidente. Construi ongeveer dies plateau pa aña y esaki ta basa riba e budget cu tin available y pa esaki di e tur e peticionnan cu nos ta ricibi. Nos ta hou-bij un lista pa esaki y prome cu como ta bisa nos e por yega pa bin en aanmerking nos mester haci un evaluacion di esaki. Esaki ta encera onder andere cu como ta bisa si tin si ta existi un situacion peligroso pa asina nos por mitiga esaki. Den casonan asina por pensa si tin un blinde bocht of como ta bisa cu no tin bon bista of tambe tin casonan cu tin bocht. I bo tin e nivelnan di haltura ku ta hasi ku e visibilidat ta bira ménos i e ora esei siguramente lo bin en aanmerking pa un plato. Tambe ta bin den e kriteria e tipo di kaminda, si ta un hoofdweg òf un ontsluitingsweg, esakinan no ta bin na remarke pasobra e motibu ta di e tipo di kamindanan ki ta pa por tin un, komo di bisa, tòg bo por laat un velosidat harto pa asina bo por wikkel af e tráfiko. Pero pa e verkeersplateau ta mas bien konsentrá ora bo ta papia di buurt i woonwijkennan. Tambe den konsiderashon pa yega na e aanmerking ta si e ta den serkania di un skol i tambe pa si ta den serkania di e kasnan di ku ta pa komo di bisa pa nos grandinan di kuido, sentro di kuido pa asina nos por tin un mihó komo ta bisa seguridat di tráfiko ku velosidatnan mas abou. I por ultimo tambe depende di e tipo di kaminda tambe nos ta wak si e kaminda ta e tin un pida stret hopi largo ku esei hopi bia ta duna e e komo dice usuarionan riba kaminda e chèns òf e ku nan lo ke kore duru i ora bo tin e sekshonnan hopi largo nos ta nos por onderbreek esei ku un verkeersplateau. Ta bon pa menshoná tambe ku un verkeersplateau no ta e solushon pa e problema di velosidat halto. Tambe tin e parti di handhaving ku ta kai bou e parti di KPA. Esaki tambe ta sumamente importante i mester bisa ku pa e parti di tráfiko, zowel e parti tékniko ku DOW ta enkargá kuné, e parti e parti beheer di tráfiko, nos tin bon samenwerking ku KPA pa asina nos por sigurá un bon kuminsá sirbi un bon seguridat den nos tráfiko. Tabata Francis Gomez, direktor interino di DOW. E den e dianan ku a pasa, por a tuma nota di hopi kaso di kachónan brabo riba kaya. Segun KPA, tur kachó ku ta wòrdu piki riba kaminda ta wòrdu entregá na Sentro di Kontrol di Kachó. E sentro ta evaluá e situashon di tur animal i si e kachó ta agresivo e por wòrdu poní drumi. Doñonan ku kachó pèrdí por bai buska nan bèk na e sentro. Tur e kachónan ku ta wòrdu piki dor di KPA ta end up kinan na e sentro di kontrol di kachó. E ta nos trabou e ora ei pa wak e situashon berdadero di e kachó. Anto ya, evaluá e situashon, si nan ta hopi agresivo, nan tin ku wòrdu pone drumi. I tin ora basá ni e situashon, nan tin doño, e ora e doño tambe por bisa di su mes, hey, mi ta tuma e desishon, mi ta pone mi kachó drumi. Banda di esei tin e vergunning tambe di gevaarlijke hond, dus mene mi ta bisa tur hende aksidentnan por pasa. Mi por tin un pitbull sa hopi agresivo den mi kura. Pa un descuido e cacho a sali, bo tin derecho di haña bo cacho bek bou di e condicion cu bo ta vraag aan na Veterinarische Dienst un vergunning van gevaarlijke hond. Exactly, cada situacion ta diferente. Nos tin bijtincidentnan cu ta ta gewoon un descuido, un ta un fayo den e cura. Na final di dia nan ta bestia, no? Dus bestia some way, somehow nan sa haña nan kaminda di sali. I si komo doño eigenlijk bo ta un doño responsabel, bo ta kana bo kaminda korekto ori pa bo haña bo maskota bèk, pero bo ta èkstra kuidadoso kon pa kuida esaki. Oyentenan, esei tabata Nati Ventura di Sentro di Kontrol di Kachó. Nos ta bai un break, ora nos bin back nos ta bai tin internacional y que ta pendiente, pa nos ta bai papia tocante e 50% di tarif di importacion cu Merca a pone riba India. Bo a tende caba di e ganga di 12.50 sopa combo na Subway? Ganga. Di 27 di augustus te ku 2 di sèptèmber Subway tin ganga. Kies un di e seis diferente six-inch subs, un di bo cookie favorito plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa djes 2,50 so. Opshon di steak and cheese, chickpea quinoa, tuna, barbecue rib, seafood and lobster òf un oven roasted chicken. Probechá di Subway su ganga di djes 2,50 so pa combo. Pasa bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyente nos ta back ora exacto ta 12 ora y 37. Laga nos continua cu nos noticianan internacional titula Trump kier topa cu Kim di Nort Korea e aña aki el a bisa esei na Sur Korea. Durante un cumbre na Cas Blanco cu presidente nobo di Sur Korea, Lee Jae-myung, djamars, presidente Donald Trump a bisa cu e lo kier topa cu e lider norkoreano Kim Jong-un prome cu fin di e aña aki. Lo ta e di cuatro biaha cu Trump y Kim lo topa cu otro. Na 2019, Trump a bira e prome presidente di Merca cu a para riba suela di Nort Korea. Y durante e ultimo luna, Pyongyang a deskartá kombersashonnan ku Seoul i ta insistí ku e lo partisipá solamente si Washington baha e demandanan di desnuklearisashon, strobando diplomasia for di tempu di e kumbre di Singapur na 2018. E presidente surkoreano Lee ta bisa ku Nort Korea pronto lo por produsí dies pa 20 arma nuklear pa aña i e ta boga pa esfuersonan pa baha e tenshonnan riba e península koreano. Relationship with Kim Jong Un. I hope it stays that way. I think it will. I have a I have a very good relationship. I understand him. I spend a lot of free time with him talking about things that we probably aren't supposed to talk about. And uh, you know, I just I get along with him really well. I think he is a country of great potential, tremendous potential. Is it possible you meet him this year or maybe next year? Well, I'm, I'm meeting a lot of people. I mean, it's hard to say that, but I'd like to meet him. I den otro notisia, Merka ta imponé tarifa di 50% riba importashon for di India. Asina mes, tarifa di 50% pa produkto di India a tuma efekto, afektando 48.2 mil miyon dòler den eksportashon pa Merka. Sektornan mas impaktá ta esnan di tekstil, hoyeria, esnan ku ta produsí produktonan di kuero, alimentashon i outonan, outomobil. Prome Minister Narendra Modi a deklará ku India no lo sede na e preshon i ta implementá reforma i insentivonan pa eksportadornan miéntras nan ta diversifiká merkado internashonal. The US has slapped a crushing 50% tariff on some Indian goods. The higher tariffs took effect earlier this hour, doubling the existing 25% duty that was implemented on August the 7th. For more, let's bring in our India trade and economy reporter Shruti Srivastava in New Delhi. What sort of an impact is this going to have on the Indian economy? How punitive is it going to be? So first of all, you know, US is the largest market, export market for India. It's the biggest trading partner with India. And uh, Indian exporters uh, sold some $87 billion goods to the US market last year. That's 2% of India's GDP. So definitely, you know, uh, such high tariffs, of course, it shut, shuts down the market for Indian exporters. Now they will have to look for other ways, other markets, newer markets to diversify. So of course, that is going to be a huge impact. Secondly, it also, uh, you know, uh, impacts some some of the labor intensive sectors which provide uh, you know a huge number of jobs in India uh, sectors like footwear and leather gems and jewelry textiles these are all labor intensive sectors and with such high tariffs you know uh, exporters are already seeing buyers putting orders on hold so we are going to see uh, there's a risk of unemployment in the next few months if the situation is not resolved it also thwarts India's ambition of becoming a manufacturing powerhouse you know uh, Modi has been trying to attract manufacturing for investors who are looking to diversify. So it impacts that uh, plan as well. But secondly, we should also keep in mind that India is not a, not an export-driven economy. It's a consumption-led economy. Some 60% of India's GDP is uh, driven by consumption. So I think some of the economic pain which India is likely to uh, face in the months to come, that can be mitigated by the fact that the government is trying to boost yeah. consumption. Uh, the government has recently yeah. pledged to cut consumption ta taxes, and that should, uh, you know, lift spending in India and uh, probably shield some of the pain that the nation is going to feel. I di otro notisia, i esaki ta bai spesialmente un notisia pa esnan ku ta mayornan di teenager. Mayornan di teenager ta demandando OpenAI despues ku nan yu a tuma su mesun bida. Un pareha na California, Matt en Maria Rain, ta demandando OpenAI pa e fayesimentu di nan yu hòmber di dieseis aña. Adam Rain. Pasobra Adam Rain, um, den nan opinion, ChatGPT a stimul'é su idea pa e suisidá su mes. E demanda ta akusá negligensia i ta pidi medidanan pa prevení situashon similar den futuro. Segun e demanda, Adam, di dieseis aña, a usa ChatGPT pa yud'é ku skol i interesnan personal. Pero despues el a kuminsá Konfesá su ansiedatnan i pensamentu di suisidio na e ChatGPT. ChatGPT supuestamente a rekonosé e emergensia pero a sigui interaktuá kuné. E último chat a mustra su plan, el a mustra, el a skibi su plan pa kita su bida i e meun dia ei e hóben a wòrdu hañá morto. E OpenAI a deklará ku nan ta bai revisá e kaso i ku su sistema ta entrená pa guia persona den krísis buska yudansa profeshonal, pero nan ta rekonosé ku por sosodé momentonan den kual e sistema no ta reakshoná n'e manera planiá. I un bes mas e ta mustra ku bo no por ta 100% konfiá ariba e OpenAI i komo mayornan paga tino na kiko nos yunan ta bezig kuné. I di otro notisia, Botswana ta deklará emergensia di salud públiko miéntras ku skarsedat di remedi ta empeorá. Presidente Duma Boko a deklará un emergensia di salud públiko na Botswana despues di un skarsedat nashonal di remedinan esensial, inkluyendo tratamento pa HIV, kanser i tuberkulosis. E krísis ta mará na un kadena di suministro médiko ku a kai, impulsá pa fondonan di gobièrnu ku a kaba i yudansa di Merka redusí durante atministrashon di presidente Trump. Ku 2.5 miyon siudadano, Botswana ta enfrentá pobresa i desempleo kresiente. UNICEF a pidi pa akshon urgente pa protehá poblashonnan vulnerabel, spesialmente muchanan, señalando ku un di kada sinku serka di frontera di Namibia tin peso muchu abou. Apesar di e severidat di e situashon, ofisialnan ta kere ku e krísis ta manehabel ku intervenshon rápido. I por último den un otro notisia, Reino Uní ta aprobá entrada speshal pa studiantenan di Gaza. Sekretario di Interior, Yvette Cooper, a aprobá medidanan speshal pa yuda studiantenan di Gaza tuma lugarnan di universidat na Reino Uní kompletamente finansiá despues di yamadanan di parlamentarionan di Partido Laborista pa suavisá e rekisitonan pa haña visa. Ku e sentro biométriko di Gaza será for di òktober 2023 i aprobashon di salida di Israel nesesario, Studiantenan lo biaha pa un di tres pais pa kompletá kontrolnan biométriko. Mas o ménos 40 studiante, inkluyendo e akadémikonan di Chevening, ta inkluí den e plan. Ademas, Reino Uní tambe ta reglando kuido médiko urgente pa muchanan di Gaza heridá, miéntras ku ofisialnan ta pusha pa finalisá kontrolnan promé ku sèptèmber meimei di un krísis humanitario ku a laga mas ku 50 mil mucha morto òf heridá, segun UNICEF. Masha hopi notisia tanto lokal komo internashonal. Kisas pronto nos lo tin ku hasi nos programa un ora i mei, dos ora pa por kubri asina hopi kos ku ta pasando rònt di mundu. Pero nos lo keda semper um, wowo habrí i pa mantené boso updated. No, no di biaha ku loke un notisia sali, sino na momento ku nos por verifiká e siguransa di loke ku nos a trese pa boso um, ta verídiko i ku ta di konfia. I laga nos kontinuá ku hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB, kòrdando bo ku esaki ta bo tarheta di kompras lokal. I pa un seguro di kas i un seguro di outo bon protegí, kòrda ku New End Assurance ta un kompania pa tur dia i tur situashon. I Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi, kòrda pasa einan pa move pa e mihó vershon di bo mes. I tambe kòrda ku e ganga di Subway a kuminsá awe. Sea bo kier bo pan saludabel ku e balans perfekto di proteina i berdura, No solamente bo ta hañ'é saludabel, sino bo ta hañ'é na un prijs di ganga. Pasa einan mes na Subway i probechá di esaki. Laga nos kontinuá ku nos notisianan lokal. E manera m'a menshoná ayera, pa di diesshete aña konsekutivo, RBC Bank ta sponsor prinsipal di evento di Lens di Mi Wowonan, Cual ta un exposicion cu ta duna fotografonan plataforma pa mustra nan miho trabou di e aña y demas prensa. Director di RBC Bank, Pierre Rafini a destaca importancia di e aporte pa honra y celebra Dia di Prensa na Aruba. E aña aki, un biaha mas RBC lo ta e sponsor principal di e exposicion E Lens di Mi Wowo, un exposicion cu ya pa di diesshete aña RBC ta sponsor nos amigo Leo Vrolijk pa cu un bunita proyecto cu manera el a menciona algun momento pasa a cuminsa como un joke. Pero esey tambe ta un manera caminda e ta unifica miembronan di prensa y asina trece nan hunto pa cu un bunita proyecto manera esaki. No ta un secreto cu RBC Royal Bank ta sostene pa hopi tempo caba e experiencia cultural aki. Nos ta orguyoso di trahando cu Leo Vrolijk kende a haci esfuerso pa organisa e bunita proyecto aki ya pa diashete aña manera menciona. RBC tin como meta pa sostene y duna bek na e comunidadnan cu e ta sirbi dor di patronisa eventonan y organisacionnan cultural. Nos ta demostrá nos kompromiso na bienestar di nos komunidatnan i asina tambe enrekesé e komunidatnan den kua nos ta biba i forma parti di dje. E ta un momento di inspirashon pa nos, ya ku nos ta tuma tempu pa mustra i rekonosé e trabou importante di fotógrafonan i periodistanan aki na Aruba mes. Awor, sin mas tardansa, mi ta contento di comparti e ganadornan di e aña aki cu boso. E premio Jismi Franken Award di e aña aki ta bay pa nada mas y nada menos Señora Jenry Dirks, un presentadora di television y noticia yen di talento y hopi dedica. Mi ta sigur Jenny Rey ta drenta tur anochi den boso cas of casi tur y asina comparti cu boso via di e camaranan di Telearuba, via di Canal 13 tur e ultimo noticianan cu ta pasa no solamente na Aruba pero na henter mundo. E premio Victor Toko Winklaar ta bay pa señor Jeremy Vrolijk kende ta un participante di e expo pa e ultimo 12 añanan. Y por ultimo e Lens di Mi Wowonan Award Ta bai e aña aki pa nada mas y nada menos Hubert, mihor conoci como DJ Corsou Benita y alavez tambe e hoben periodista cubridor di noticia, especialmente deporte, señor Theodor de Jong di binticuatrohora dot com. Papien na dur ganadornan y participantenan. E colaboracion di e aña aki lo no decepciona ya cu e programa ta desplega e contribucion significante y importante di prensa y medionan di comunicacion den nos comunidad. Nos ta spera di mira un participacion grandi na e expo di e aña aki caminda por experiencia un cantidad di presentacionnan premia di merito excepcional. Join nos na e apertura aki cu lo tuma lugar dia un di september pa shetor di anochi na Bliboteca Nacional. E eksposishon aki lo terminá dia 26 di sèptèmber. E ta direktor di RBC Bank, Pierre Raffini. Anto manera mi a menshoná ayera aña aki um, tin periodista, fotógrafonan ku a destaká den nan trabou diario i a keda nominá pa e premio aki. E premionan di Lens di Mi Wowonan. E premionan a keda dediká na un di nan ta di Theodor de Jong, DJ Kòrsou, Jeremy Vrolijk y mi mesun persona. Y cu hopi gradicimento y honor e medionan a agradeci pa e honor dedica na nos y ta invita mas cu claro e pueblo di Aruba pa boso bin comparti ariba e dia aki cu lo ta e prome di september cu ta cay riba djaluna y pa asina boso tambe por admira e trabounan cu ta worde haci durante di henter aña. Laga nos scucha e palabranan di Theodor de Jong y DJ Corsou. Bes diestres aña kaba den prensa, kuminsá ku binti kuminsá ku bintikuater ora, ainda ku bintikuater ora. Tur honor ora ku Leo a aserká mi bisa mi e premio di dia di prensa, mi keda honrá. Hopi bia mi ta patras di kamera, manera Pierre mi a ta menshoná. Úniko ora ku mi sa sali ta ora ku ta un tema ku mi sa di dje, ku ta deporte, beisbòl, drag. Dus hopi bia bo no lo wak mi dilanti camera ta presenta un noticia, pero si mi tin cu hacié mi mi ta bula dilanti camera, no ta problema. Dus mi ta keda mi ta hopi contento, danki na Leo pa duna mi premio aki y sigur sigur mi potretnan cu mi a duna Leo, pueblo di Aruba lo por disfruta di nan den exposicion. Mi gusta pasobra mi ta fe fe ora mi a kuminsá ku mi kámara chikitu asina aki ta bai aktividat ta saka chiki chiki asina aki despues e kámara ei a hiba mi. na shoy mas, despues shoy mas a hiba mi na mashin, despues mashin a hiba mi na druk korantnan, esei mi ta druk tur korant asta diario mi yaka druk. Ke ben e ta un trayektoria largu ku e kamara chikitu ku mi ta tin a hiba mi i mi ta bisa idea mi ta ei, mi ta gust'é, mi ta gust'é yama ku mi salud un tiki no ta dje bon pero tòg mi ta mi ta ein pa pa si. Tin bia mi bisa ey pero bo a saka artista mi no no bo a saka pasobra mi ke aprende sa ta ken ta tei ku ken ta ta. Por a scucha Theodor de Jong y cu ta fotografo, cameraman, reportero y DJ Corsou cu tambe ta fotografo pa hopi hopi añas. Dus un bes mas invitacion ta keda pa pueblo di Aruba bin comparti cu nos ariba e dia di aki cu ta djaluna awor, dia prome di september, asina mes djaluna ya ta september caba. Na Biblioteca Nacional Shetor, asina boso por bin presencia tambe tur e potretnan cu a ser saca henter e aña pa tur e miembro di prensanan um, cu e trabou bunita aki cu nos ta haci. E laga nos continua cu nos ultimo seccion. Nos ta bay den nos parti di noticia educativo titula Cientificonan ta data e nacemento di Jupiter usando gotanan di meteorito. Investigadornan di Universidad di Nagoya y e Instituto Nacional Italiano pa Astrofisica a determina pa prome biaha con gotanan gesmelt a forma y a usa esey pa data e formacion di Jupiter cu resultadonan publica den Scientific Reports. Mas o menos 4.5 biyon aña pasa, Jupiter a crece rapidamente dor di acumula gas nebular intenso, y su gravedad poderoso a stroba orbitanan planetesimal, causando impactonan di velocidad halto den e sistema solar tempran. Professor Sin-iti Sirono a splica cu awa vaporisa a expande manera un explosion, explosionnan chikito, kibrando Silicato gesmelt den gotanan y simulacionnan a cuadra cu datonan di meteorito cu condrulanan di 0.1 pa 2 milimeter di hanchura. Un condrula ta un grano di mineral rondó cu ta wordo hañá den algun meteorito di piedra. Datonan di meteorito ta indica e formacion di condrula maximo na 1.8 miyon aña Despues ku e sistema solar a kuminsá, kual ta kuadra ku e nasimentu di Jupiter. Pero, dòkter Diego Turini ta bisa ku e produkshon kòrtiku aki no por splika e edatnan diverso di kondrula. E estudio ta sugerí ku prosesonan similar por a sosodé rònt di otro streanan i e tim ta señalá ku otro planetanan gigante manera Saturno por a kousa formashon di kondrula i meteoritonan por hiba e fragmentonan di asteroide pa nos planeta Tera. I por último laga nos kontinuá ku nos notisia positivo titulá Aparatonan di oido ta redusí riesgo di demensia. Asina mes nos semper kier konkluí ku notisia positivo. Semper nos tin mester di esakinan. I den esaki nos ta bai konta boso. Hende ku ta haña aparatonan di oido den nan 60 aña pa kombatí Pérdida di oido den fase trempan por baha nan riesgo di desaroyá demensia kompará ku esnan ku no ta hasié. Esei ta segun un estudio nobo di Merka ku a sigui 245 persona ku pérdida di oido pa dos dékada. A haña ku esnan ku usa aparatonan di oido tabata tin un chèns di 61 por siento mas abou di desaroyá demensia. Imaginá bo, 61% mas abou. Sin entrada auditivo konsistente, e selebro, partikularmente e lóbulo temporal, probablemente tin ku traha mas duro pa prosesá zonidonan. E esfuersonan oumentá aki, ademas di kambionan struktural potensial den e selebro, por kontribuí na dekadensia kognitivo. Awo banda di esaki, pérdida di oido por kondusí na retiro sosial i isolashon, kual tambe ta faktornan di riesgo konosí pa demensia. E resultado aki ta destaká e importansia di intervenshon trempan pa pérdida di oido pa posibel prevenshon di demensia, asina ta konkluí den e estudio, kual a wòrdu publiká den e revista JAMA Neurology. M'a bisa bon? Sí. E trabou aki ta sigui e resultadonan di un otro estudio na aprel ku a kalkulá ku pérdida di oido ta un faktor den mas ku 32% di kasonan di demensia. Oyentenan, esaki tabata tur nos notisianan pa awe. Kier a rekordá bo ku semper bo por haña nos den tur kaminda, sea na radio, sea riba Facebook, ariba YouTube, tambe ariba nos webpage di Kanal 90. Follow nos pa asina bo por mira i keda updated ku nos tokante tur e notisianan ku ta pasa local y internacional. Danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas di noticia. Compaña mi un bes mas mañan djesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu Desi trai control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.awe. Paga online ku online banking. Regla servisio ku Setar WhatsApp. Regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk. Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM.